خير من اليد السفلى فاليد العليا هي المنفقة واليد السفلى هي السائلة. Terjemahan yang diriwayatkan dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, di atas mimbarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbicara tentang sedekah, menghindar dari meminta pertolongan keuangan kepada orang lain dan mengemis kepada orang lain dengan berkata, tangan yang di atas lebih baik dari tangan yang di bawah. Tangan yang di atas adalah tangan yang memberi, tangan yang di bawah adalah tangan yang mengemis. Nah, hadis masih di dalam bab as-sadaqah, bab bersedekah. Dalam hadis yang ke-721, Hakim bin Hizam meriwayatkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Mulailah dalam bersedekah dengan yang kamu tanggung nafkahnya, yakni orang yang lebih utama untuk kita bersedekah kepadanya, orang yang tanggung jawabnya kepada kita. Kemudian sebaik-baik sedekah adalah yang bersedekah dalam keadaan dia mampu. Barang siapa yang menjaga dirinya daripada meminta-minta, maka ia akan dicukupkan oleh Allah. Dan barang siapa yang merasa kaya, maka dia akan dikayakan oleh Allah. Hadis ini membicarakan kepada kita beberapa perkara penting terkait dengan masalah sedekah, baik kepada yang memberi atau yang menerima. Bagi mereka yang memiliki kelebihan harta, maka digalakkan untuk bersedekah. Bagi mereka yang tidak memiliki kelebihan harta, maka hendaklah dia memiliki sifat iffah, menjaga marwah, menjaga air muka untuk tidak meminta-minta. Dengan demikian, bagi orang yang kaya ada adabnya, bagi orang yang miskin juga ada adabnya. Al-yadul ulya khairun min al-yadus sufla. Tangan di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Tangan di atas maksudnya yang memberi, tangan yang di bawah adalah yang menerima. Wabda biman ta'ul. Mulailah dalam bersedekah dengan orang yang lebih utama, yakni orang yang ditanggung nafkahnya kepada kita. Di dalam bersedekah kita digalakkan untuk bersedekah daripada harta yang kita lebih. Afdalus sadaqah wa khairus sadaqah an dhahri ghina. Sebaik-baik sedekah adalah sedekah an dhahri ghina. Apa maksudnya dhahri ghina? Maksudnya adalah orang yang bersedekah itu bersedekah daripada duit yang lebih dan tidak bersedekah dalam keadaan dirinya susah. Karena bersedekah dalam keadaan dirinya susah, tidak memiliki harta, maka menjadi berat kepadanya di saat dirinya memerlukan kepada harta, kemudian diberikan kepada orang lain. Ini pada dasarnya seperti ini, bersedekah daripada kelebihan harta. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Karim, yas'alunaka madza yunfiqun qulil afwa. Mereka bertanya kepadamu wahai Rasulullah Muhammad, apa yang patut mereka sedekahkan, yakni macam mana nak bersedekah. Allah menjawab, qulil afwa, bersedekahlah daripada harta yang lebih. Bermakna bila mana diri kita dalam kesusahan dan harta yang kita miliki cukup untuk diri kita sendiri, maka prioriti bersedekah kepada diri sendiri lebih utama bersedekah kepada orang lain. Wabda biman ta'ul, mulailah dalam bersedekah kepada orang yang kamu tanggung, yakni di dalam menanggung nafkah, tanggung jawab bersedekah yang pertama sekali adalah kepada diri sendiri. Kemudian kepada orang yang wajib nafkahnya kepada kita, yaitu istri dan anak-anak yang belum baligh. Setelah itu barulah kepada keluarga yang lain. Setelah itu barulah kepada awamnya, orang-orang miskin yang boleh untuk menerima sedekah tadi. Bila mana kita menyalahi adab dan tata cara bersedekah dengan memberi kepada orang lain terlebih dahulu, melebihi daripada orang yang rapat dengan kita, termasuk ahli keluarga kita yang wajibnya, yang nafkahnya wajib ke atas kita, maka kita dikira melampau di dalam bersedekah,
disebabkan mendahulukan orang lain berbandingkan kepada orang yang diperintahkan oleh syarak untuk kita mendahulukan mereka. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, al-muta'addi fi shadaqah kamani'iha. Orang yang melampaui batas dalam bersedekah macam tak bersedekah atau macam menghalang sedekah. Maksudnya melampaui batas dalam bersedekah, memberi kepada orang, keluarganya tak diberi. Pemurah kepada orang, kedekut kepada keluarga sendiri. Oleh sebab yang demikian, fabda biman ta'ul, mulailah dalam bersedekah itu kepada biman ta'ul, kepada orang yang diprioritaskan, yang nafkahnya wajib ke atas kita, bermula kepada diri sendiri dan juga ahli keluarga. Lalu apakah hukum orang yang menyedekahkan seluruh hartanya kepada orang lain? Macam kita melihat daripada peristiwa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Ketika dalam peperangan Tabuk, peperangan itu kondisi kaum muslimin amat memerlukan bantuan mempersiapkan senjata. Maka pada ketika itu Sayyidina Uthman bin Affan menyiapkan lebih kurang berapa ratus atau 1000 onta, lebih kurang atau 3000 onta, dan sekian banyak harta berbentuk dinar diserahkan oleh Sayyidina Umar kepada Rasulullah. Banyak sekali Sayyidina Umar menyerahkan hartanya untuk jihad. Baginda bersabda, ma dharra Uthman ba'da hadza, tak ada perkara buruk akan menimpa kepada Uthman setelah sedekah yang dikeluarkan oleh Sayyidina Uthman ibn Affan. Dengan demikian, bersedekah di dalam keadaan kondisi diperlukan sedekah, ganjarannya adalah lebih besar berbandingkan bersedekah dalam keadaan kondisi tidak terlalu mendesak memerlukan kepada sedekah. Oleh sebab itu, saat Nabi perlu kepada sedekah waktu itu, Sayyidina Uthman perbanyak memberikan sedekahnya. Kata Nabi, ini Uthman, selepas ini tak ada perkara buruk. Maknanya apa saja yang dibuat setelah ini oleh Uthman tetap baik. Dan ini adalah satu perlindungan daripada Nabi terhadap Sayyidina Uthman kepada orang yang ingin berbicara tentang Sayyidina Uthman bin Affan. Nabi sudah mengatakan tak ada keburukan pada Uthman setelah apa yang dia buat saat ini. Masa itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq juga memberikan sedekah. Sayyidina Umar bin Khattab pun juga demikian. Namun kata Sayyidina Umar mengatakan, kali ini aku akan dahului Abu Bakar dalam bersedekah. Selalunya Abu Bakar mendahului Sayyidina Umar. Kata Sayyidina Umar, kali ini aku ingin mendahului Abu Bakar. Sayyidina Umar datang kepada Nabi membawa daripada hartanya, diserahkan kepada Rasulullah. Nabi tanya, mada tarakta li ahlika ya Umar? Wahai Umar, apa yang kamu tinggalkan untuk keluarga kamu? Ini jihad, yang mana ini adalah merupakan satu amalan termulia. Orang yang syahid dalam peperangan tempatnya mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, yang mengorbankan hartanya di jalan Allah mendapat pahala jihad fisabilillah. Namun pada masa yang sama Nabi tanya, madza tarakta li ahlika? Apa yang kamu tinggalkan untuk keluarga kamu? Dengan demikian seseorang bila mana menggunakan hartanya, maka jangan lupa memastikan ahli keluarganya itu berkecukupan daripada harta seseorang itu. Kata Sayyidina Umar mengatakan, aku tinggalkan separuh daripada hartaku. Kata Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar menyangka, ini saya dah bagi 50% daripada harta yang dipunyainya. Mesti dah tak mungkin ada orang kalahkan saya. 50%. Datang tak lama lagi Sayyidina Abu Bakar Siddiq, diserahkan kepada Rasulullah. Ini sedekah aku wahai Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, mada tarakta li ahlika ya Abu Bakar? Apa yang kamu tinggalkan untuk keluarga kamu wahai Abu Bakar? Katanya, aku tinggalkan untuk keluargaku Allah dan juga Rasulnya. Nah, ini maknanya semua hartanya diserahkan. Kata baginda Rasulullah mengatakan, perbezaan kedudukan kamu berdua adalah perbedaan percakapan kamu berdua. Maka kata Abu Sayyidina Umar mengatakan, mula daripada itu aku tak nak lagi dah nak mendahului Abu Bakar, sebab setiap kali aku nak dahului ia mendahului kepada aku.
kata Sayyidina Umar bin Khattab menceritakan tentang keutamaan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Permasalahannya adalah bagaimana Abu Bakar menyerahkan semua hartanya, sementara Sayyidina Umar menyerahkan separuh hartanya. Adakah boleh menyerahkan seluruh harta di jalan Allah Subhanahu wa taala dan apa-apa ditinggalkan untuk ahli keluarganya? Seperti mana dalam peristiwa hijrah, Siti Asma binti Abi Bakar menceritakan semua harta ayahnya Sayyidina Abu Bakar dibawa untuk Rasulullah SAW berhijrah. Abu Quhafah, ayahnya Sayyidina Abu Bakar, datangnya Allah. Ayah Sayyidina Abu Bakar bernama Abu Quhafah datang ke rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq, lalu bertanya kepada Siti Asma, adakah ayah kamu meninggalkan harta untuk kamu? Kata Siti Asma, ya, ayahku meninggalkan harta untuk aku. Kalau kamu tak percaya, tengoklah ini. Ayah Sayyidina Abu Bakar Abu Quhafah buta, jadi tak tahu duit itu betul atau tak betul. Kemudian Siti Asma mengambil kantong diisi batu, diberikan kantongnya oleh Siti Asma kepada Abu Quhafah. Nah, tengok ini duit yang ditinggalkan oleh ayahku. Padahal isinya bukan duit. Kata Abu Quhafah, eloklah kalau dia dah tinggalkan harta untuk kamu, walaupun dibawa semua hartanya untuk perjalanan hijrah Nabi Muhammad SAW. Di sini Al-Imam An-Nawawi memberikan kupasan dan penjelasan tentang hukum orang menyerahkan seluruh hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, katanya bila mana seseorang yang ingin menyerahkan hartanya itu yang tak punya hutang. Kalau dia tak ada tanggungan hutang, maka dia memenuhi syarat untuk menyerahkan seluruh hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, bila mana dia tidak memiliki keluarga yang menuntut nafkah kepadanya, atau memiliki keluarga top punya sabar, yani kalau diserahkan hartanya pun dia akan sabar juga, maka kalau dia seperti ini dan kondisi keluarganya seperti ini, boleh menyerahkan seluruh hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Adakah ada keluarga yang boleh sabar suaminya serahkan duitnya di jalan Allah Subhanahu wa taala? Ada, jangan kata tak ada. Ada. Salah seorang daripada mereka, keluarganya Abu Dahdah. Abu Dahdah. Abu Dahdah ini memiliki kebun kurma, yang dalam kebun itu ada mata air yang sedap, yakni airnya itu tidak masin, dan kebunnya itu rindang, yakni pokoknya itu macam bercantum, sehingga orang kalau masuk kebun kurma Abu Dahdah sejuk, tidak terkena panas matahari sebab rindang. Nabi kerap datang ke kebunnya Abu Dahdah untuk minum. Satu hari turun firman Allah Subhanahu wa taala, "Man dzalladzi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan katsira." Barang siapa yang mahu menghutangkan kepada Allah hutang, maka Allah akan menggantikan untuknya berlipat kali ganda. Ayat itu ketika turun bertepatan dengan adanya keluarga yatim yang ingin membangun dinding atau pagar rumahnya, dia nak bangun rumah tu atau pagar rumahnya. Kalau ikut plan bangunannya itu mesti lalu di satu kawasan, yang kawasan itu ada satu pokok korma milik orang lain. Jadi pokok korma itu kena ditebang. Maka keluarga yatim ini bagi tahu kepada jiran sebelah, apa kata, kamu izinkan aku tebang pokok ini. Kata jiran sebelah, tak boleh. Kata keluarga yatim ini, kalau begitu izinkan aku membelinya. Katanya, aku tak nak jual. Entah apa datang hal ini di punya jiran, tak mau nak tebang satu pokok korma yang mengganggu laluan. Alhasil keluarga ini datang jumpa dengan Rasulullah, bertawassul kepada Nabi SAW. Ya Rasulullah, ini jiran tak mau tebang
pokok kurma sementara kita perlu untuk lalu kawasan sini. Nabi datang bersifat sebagai syafi'i, orang tengah untuk menyelesaikan antara dua orang yang berselisih. Ishfa'u tu'jaru, jadilah kamu orang tengah menyelesaikan atau memenuhi hajat orang kepada yang lainnya, maka kamu akan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi pun menengahi hal ini. Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada tuan yang punya pokok kurma tadi, apa kata kamu jual pokok kurma ini dengan pokok kurma di surga? Dengan pokok kurma di surga. Orang yang punya pokok kurma tadi dia pun pikir macam mana, surga masih jauh pun Allah alam jannah. Alhasil tak mau juga. Sampai pada akhirnya Abu Dahdah menawarkan diri kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, biarkan saya nego dengan orang itu. Kata siapa? Abu Dahdah. Kata Rasulullah, silakan pergi jumpa dengan orang yang punya pokok kurma itu. Katanya, kamu tahu tidak kebunnya Abu Dahdah? Kata tuan punya pokok kurma yang satu itu. Ya, aku tahu. Nah, kamu tahu ada berapa di situ pokok kurma yang ada? Dikatakan ya, ada 600 pokok kurma lebih kurang. Yani luaslah, entah berapa ekar. Walhasil, kata Abu Dahdah mengatakan, apa kata pokok kurma kamu itu kamu jual dengan kebun aku yang berisi pokok kurma sebanyak itu, dengan rumahnya lagi di dalam. Itu yang punya pokok kurma dengar tawaran itu dan itu dapat cash. Dia pun tak panjang pikir, setuju, deal, transaksi, sign. Abu Dahdah datang jumpa Nabi SAW. Ya Rasulullah, aku dah settlekan penjualan kurma, pokok kurma milik si fulan. Kata Nabi, dengan apa? Ya dengan pokok kurma di kebun aku. Kata Abu Dahdah, adakah offer yang engkau berikan kepada yang punya pokok kurma tadi? Satu pokok kurma digantikan dengan pokok kurma di surga. Ianya valid untuk aku juga. Yang kau tawarkan kepada dia, adakah aku boleh dapat? Kata Nabi, tidak. Dia kata, la ilaha illallah, darugir. Jual beli pokok kurma satu dengan 600. Kata Nabi tidak. Terkejut Abu Dahdah, bagaimana tidak wahai Rasulullah? Kata baginda Rasulullah, yang aku offer kepada dia satu pokok kurma miliknya dengan satu pokok kurma di surga. Yang kau berikan kepada dia 600 pokok kurma. Bukan satu pokok kurma yang kamu dapat di surga, namun berapa banyak pokok kurma yang digantikan oleh Allah untuk engkau di surga nanti. Berapa banyak tempat yang mulia diberikan oleh Allah untuk engkau di surga. Kata Nabi SAW, serono Abu Dahdah balik pergi ke kebunnya. Dia panggil, masuk kebun, panggil dengan suara yang keras, ya Ummat Dahdah, panggil istrinya. Wahai ibu kepada Dahdah, aku dah serahkan ini pokok kurma dan seisinya sekali di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kerannya sudah bagi terus dah halas. Kata Ummu Dahdah, Rabihal bai'u ya Abu Dahdah. Sungguh ini adalah jual beli yang menguntungkan wahai Abu Dahdah. Packing barang keluar daripada rumah, cari tempat lain. Ini keluarganya Abu Dahdah dan Ummu Dahdah. Kalau orang lain dia yang kena halau daripada rumahnya. Ya, ada kalanya orang-orang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keimanan yang luar biasa sehingga lebih percaya dengan apa yang disediakan oleh Allah, disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala berbandingkan apa yang dikedepankan olehnya. Dalam hal ini, kondisi orang-orang seperti ini dibolehkan menyedekahkan semua hartanya. Sebagaimana saya katakan tadi, bila mana tak punya hutang, tak punya tanggungan yang memerlukan kepada hartanya, atau keluarga yang boleh bersabar dengan kondisi keadaan yang susah. Tiga syarat ini yang memperbolehkan seseorang untuk bersedekah keseluruhan daripada hartanya. Kalau tidak, maka tak boleh. Dalam hal ini, apakah hukumnya bila mana orang menyedekahkan hartanya? Diberikan hartanya
yang menyerahkan seluruh hartanya. Kalau ikut madhab Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, orang yang menyedekahkan semua hartanya, itu pemberian akan terbatal serta-merta, kasih pulang balik kepada yang bersedekah. Sebabkan khawatir perbuatan itu akan menjejaskan orang-orang yang ditanggung nafkahnya olehnya, maka dipulangkan balik. Ini pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua, bila mana orang menyedekahkan seluruh hartanya, maka dipulangkan 2/3. Yang boleh diterima hanya 1/3 sahaja. Ianya dikiaskan daripada sabda Nabi Muhammad SAW ketika menziarahi sahabatnya bernama Sa'ad. Katanya, ya Rasulullah, saya ini sakit dan mungkin sakit saya ini sakit tenat, dan saya adalah memiliki harta dan tak punya waris laki-laki, ada perempuan. Aku akan serahkan hartaku semua di jalan Allah. Kata Nabi, tak boleh. Katanya, kalau begitu 2/3. Kata Nabi, tak boleh. Kalau begitu setengah. Kata Nabi, tak boleh. Kalau begitu 1/3. Kata Nabi, as-sulus was-sulusu katsir. 1/3 itu pun dah banyak. Maksudnya maksimum wasiat yang boleh dilakukan dan wajib dilaksanakan oleh ahli waris ke atas yang memiliki harta yang mewariskan adalah 1/3 sahaja. Bila mana ada seorang berwasiat menyedekahkan seluruh hartanya di mana-mana tempat, tidak akan boleh dilaksanakan untuk diserahkan seluruh hartanya, melainkan hanya 1/3 sahaja, kecuali ahli warisnya bersetuju. Kecuali ahli warisnya bersetuju, karena pada 1/3 tadi haknya ahli waris. Kalau ahli waris bersetuju, maka ianya dilaksanakan setelah dipersetujui oleh tuan punya hak. Maka pendapat yang kedua, bila mana orang menyedekahkan seluruh hartanya, yang boleh diambil daripada seluruh harta ketika disedekahkan hanya 1/3 sahaja. Dan yang ketiga pendapatnya adalah, bila mana menyedekahkan seluruh hartanya hanya boleh diambil setengah sahaja. Selebih daripada 50% dikembalikan kepada orang yang bersedekah. Baginda bersabda, kamu tinggalkan ahli keluarga kamu dalam keadaan berkemampuan lebih baik daripada kamu tinggalkan mereka meminta-minta kepada orang. Demikian sabda Nabi Muhammad SAW. Oleh sebab itu dalam hadis ini dinyatakan, khairus sedekah, sebaik-baik sedekah an-dhahri ghina. An-dhahri ghina maksudnya bersedekah lebih daripada kemampuan yang kita ada. Maksudnya bersedekah daripada kelebihan harta yang kita ada. Yani kita memiliki harta lebih harta kita, maka kita sedekahkan lebihan daripada harta itu. Ini maksudnya bersedekah dengan kelebihan yang ada pada harta kita. Makna yang kedua, sebaik-baik sedekah adalah sedekah yang orang meminta sedekah puas hati dengan pemberian kita. Jadi bukan diukur dengan berapa nilai yang kita sedekahkan, tetapi lebih melihat berapa yang diperlukan oleh orang yang meminta kepada kita. Itu arti kedua daripada sebaik-baik sedekah adalah sedekah an-dhahri ghina. An-dhahri ghina ada dua makna, ya. Bersedekah daripada harta yang lebih yang kita miliki, atau bersedekah sampai orang yang meminta sedekah puas hati atau cukup dengan pemberian sedekah kita. Kita dalam bersedekah memberi apapun juga, berapapun juga nilainya, tetap ia dikira sebagai sedekah. Nah, bagi 1 ringgit pun sedekah. Namun bila mana orang memerlukan 10 ringgit, kita bagi 1 ringgit, ya kita memberikan sedekah mengikut kita punya kelebihan harta yang ada kepada kita. Tapi kalau kita bersedekah kepada orang yang perlu 10 ringgit, kita bagi 10 ringgit, maknanya sedekah ini mencukupkan keperluan orang yang meminta. Ini adalah sebaik-baik sedekah. Jadi sedekah ini baik, ada sedekah yang lebih baik. Bersedekah baik
bila masa dan berapa saja. Bersedekah yang terbaik adalah bila mana bersedekah lebihan daripada harta yang kita ada, atau bersedekah sampai yang meminta sedekah puas hati dengan pemberian kita atau mencukupkan akan keperluan orang yang meminta sedekah. Walau demikian, kalau ini ditujukan kepada orang yang bersedekah, pada masa yang sama tak boleh seseorang mengambil peluang dengan selalu meminta-minta kepada orang. Jangan berpikir, kita di dalam hadis orang digalakkan untuk bersedekah. Kalau begitu kita minta saja kepada orang supaya orang itu dapat fadilah sedekah. Bukan macam tu. Kalau orang yang ada kelebihan harta diperintahkan untuk bersedekah, orang yang tak punya harta diperintahkan untuk jaga marwah, tidak minta sedekah. Oleh hal dalam hal ini, waman yasta'fif, cukupkan oleh Allah, akan dijaga air mukanya oleh Allah. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda melarang orang untuk meminta-minta. Bahkan di dalam hadis dinyatakan orang itu kalau ingin meminta-minta mesti mendatangkan bukti atau saksi kalau dirinya layak meminta. Dia bukan mudah untuk kita meminta-minta karena dasar yang kita perlu. Tak cukup keperluan yang ada kepada diri kita membolehkan kita meminta. Mesti ada saksi, mesti ada bukti, agar supaya tidak terbiasa kita sebagai seorang muslim meminta-minta kepada orang. Bahkan selain kita dilarang meminta kepada orang, dilarang menyimpan perasaan ingin mendapatkan pemberian daripada orang. Mungkin orang tak minta berikannya, tapi dalam hatinya, bila dia nak kasih kepada aku? Sama juga. Daripada perlunya seorang merasa ada afif, yang merasa dirinya kaya dengan Allah dan tidak meminta, tidak pun ada tatallu', yakni tidak ada perasaan dalam hati ingin diberi oleh orang. Ini orang yang kaya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Datang seorang Ansar atau golongan Ansar kepada baginda Rasulullah. Katanya, ya Rasulullah, berikan kepada kami pemberian sedekah. Diberilah oleh Nabi SAW. Kemudian meminta lagi kepada Nabi, diberi lagi oleh Nabi SAW. Sampai habis apa yang ada kepada Nabi. Itu pun bahagian daripada dia memberikan semua daripada hartanya. Sampai habis, masih lagi meminta. Kata baginda Rasulullah, kalau masih ada dengan saya harta, saya akan beri kepada kamu. Waman yasta'fif yu'iffahullah. Siapa orang yang dia mahu menjaga marwahnya dengan tidak meminta-minta, maka dia akan dikayakan hatinya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di sini hadis menganjurkan kepada kita untuk menjaga marwah, tidak meminta-minta kepada orang. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, orang yang suka meminta-minta di dunia, nanti di akhirat mukanya itu tidak ada dagingnya. Walaysa fi wajhi mushata lahmin, yani tak ada daging. Simbol orang yang tak punya malu. Orang yang suka meminta-minta. Faham dong? Walaupun kita diperintah untuk menjaga marwah tidak meminta, jangan kita sombong kalau diberi enggan untuk menolak. Kalau baginda Rasulullah SAW menerima pemberian dan juga hadiah, kita meneladani Rasulullah. Bila mana diberi, hendaklah menerima dan tidak sombong bila mana diberi, melainkan bila mana yang memberi ada udang di balik batu. Kalau pemberian bermotif sesuatu, kita tolak supaya tidak tergelincir kepada apa di sebalik motif daripada pemberian tersebut. Faham dong? Satu hari baginda Rasulullah hantarkan satu orang untuk ambil zakat di mana, di satu negeri, satu wilayah, hantar ke sana. Balik daripada wilayah itu bawa harta zakat diserahkan kepada baginda Rasulullah. Kemudian katanya, ya Rasulullah, ini zakat, yang ini orang kasih kepada saya. Ini zakat, yang ini orang kasih saya. Nabi marah.
Ada orang bercakap demikian, katanya ini zakat dan ini orang kasih kepada saya. Kalau memang dia layak untuk menerima hadiah, duduk kat rumah biar hadiahnya datang tanpa terlibat dalam tugasan yang disuruh oleh Nabi, lalu dapat hadiah karena tugasan. Ini madhannatur rasywah, khawatir tergelincir kepada rasuah yang tak ada orang yang tahu. Mana tahu itu hadiah atau itu bagian daripada zakat yang diambil. Tak ada saksi, tak ada siapa. Dia pun kalau dapat hadiah, atas dasar apa hadiah dapat? Dia dapat hadiah karena tugasan yang ditugaskan oleh Nabi untuk memungut zakat yang dia sudah ada peruntukan daripada kerja memungut zakat tadi, dilarang oleh Nabi SAW. Di sini pemberian yang perlu untuk dielakkan. Bila mana kita ditugaskan akan satu tugasan tertentu, janganlah menerima hadiah karena tugasan yang kita sudah digaji untuk bekerja akan tugasan tersebut. Karena itu akan jadi rasuah. Karena itu memasukkan file. Dalam file ada warna apa itu, biru ke warna bukan, oke, file di atas rasuah. Paham dong? Alihada di dalam pemberian seseorang bila mana diberi, bila mana pemberian itu tidak bermotifkan kepada maksud-maksud tertentu, maka diterima karena baginda Rasulullah juga menerima hadiah. Wa man yasta'fif yu'iffahullah. Siapa orang yang menjaga marwah dirinya untuk tidak menunjukkan susah dan meminta-minta kepada orang lain, Allah akan kayakan hatinya. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, lil fuqara'il mu'minina alladzina uhsiru fi sabilillah, bagi orang-orang fakir dari para kalangan sahabat Nabi SAW yang mereka tidak mampu untuk berjihad. Tidak mampu berjihad karena apa? Miskin, susah. Namun walaupun dalam keadaan susah, yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf. Orang menyangka dia kaya sebab dia menjaga marwahnya. Penampilannya bagus, penampilannya rapi, sehingga orang menyangka, oh ini orang Masya Allah hebat, cukup, padahal dia paling susah. Maknanya tidak mahu menunjukkan kesusahannya kepada orang lain. Oleh sebab itu, orang yang macam ni yang perlu kita cari untuk kita kasih sebelum dia menjatuhkan air mukanya dengan meminta karena terpaksa. Laisal miskin man tarudduhu tamra atau tamratan. Bukan dikatakan miskin orang yang dia datang meminta ke sana kemari bagi satu korma dan juga dua korma. Orang yang miskin adalah orang yang susah namun menjaga air mukanya, tidak meminta-minta kepada orang. Yang seperti ini orang kaya kena cari. Yang seperti ini orang yang berkemampuan kena cari, memberi dengan mencari siapa orang yang layak untuk diberi. Di antaranya orang yang susah, yang menjaga marwah, tidak meminta-minta. Oleh sebab itu beza orang memberi karena orang datang dengan orang memberi yang kita cari. Pahalanya lebih banyak kepada orang yang mencari orang yang susah untuk diberi, khususnya mereka yang menjaga marwahnya, tidak suka meminta-minta kepada orang lain. Ada berkenaan dengan waman yasta'fif yu'iffahullah, waman yastaghni yughnihillah. Siapa orang yang dia merasa kaya, maka akan dikayakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Olehada kata baginda Rasulullah SAW, ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Allah, tunjukkan kepada aku satu amal yang kalau aku buat Allah sayang aku, orang sayang aku. Kata Nabi, izhad fid dunya yuhibbukallah wa zad fima 'indan nas yuhibbukan nas. Hiduplah kamu berkecukupan dengan rezeki yang Allah bagi kepada engkau, Allah suka kepada kamu. Dan hiduplah kamu merasa berkecukupan dengan apa yang ada kepada engkau tanpa menginginkan apa yang dimiliki oleh orang lain suka kepada engkau. Adapun dalam pergaulan, karpet awak baru ya, oh tirainya, cadarnya dah tukar dah, kursinya, televisinya berapa inci, keretanya dah tukar cat. Selagi masih ada ingin memiliki apa yang ingin dimiliki oleh orang, maka di sini ada
belum merasa cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Izhad fid dunya. Hiduplah kamu zuhud, terima apa yang Allah bagi dengan ridha. Allah suka kepada kamu. Wazhad fima indan nas. Hiduplah kamu zuhud dengan apa yang dimiliki oleh orang. Orang memiliki lebih daripada kamu, itu rezekinya yang Allah beri kepada dia. Kita merasa kaya dengan rezeki yang Allah kasih kepada kita. Ayam ada berkenaan dengan waman yastaghni yughnihillah. Siapa orang yang merasa kaya dengan apa yang diberikan oleh Allah, maka Allah akan memberikan kepadanya kekayaan. Tak semestinya kekayaan itu berupa harta. Laisal ghina bi kathratil 'arad, walakinnal ghina an-nafs. Bukanlah kaya itu banyaknya harta, akan tetapi kekayaan itu adalah kekayaan hati dan jiwa. Datang seorang kepada Nabi SAW, anak muda, dan dia meminta-minta. Kata baginda Rasulullah, dipanggil anak muda itu, ada apa di rumah kamu yang boleh dijual? Katanya ada mangkok dan ada alas. Allah alam, alas tidur, alas duduk. Kalau muhim, kata Nabi, ambil, bawa kemari. Diambil mangkok dan juga alas itu. Kata Nabi, siapa di antara kamu wahai sahabat yang boleh membeli barangan ini? Satu orang mengatakan, ya Rasulullah, dibeli dengan 4 dirham. Dijual oleh Nabi SAW. Dia ambil 4 dirham, diserahkan kepada anak muda itu. Ini 2 dirham, engkau beli makanan untuk keperluan keluarga kamu. Ini 2 dirham, kau guna beli tali dan beli kapak untuk potong kayu. Potong kayu, jual selama 15 hari, jangan tunjuk muka dengan aku. Kata Nabi SAW. 15 hari dia pergi usaha cari potong jual sampai dapat hasil jualannya, dibawa kepada Rasulullah. Sekian banyak dirham dibawa kepada Nabi SAW. Modalnya 4 dirham. Balik kepada Nabi 15 hari, sekian banyak dirham ditunjuk kepada Nabi SAW. Kata baginda Rasulullah, kamu bekerja mencari nafkah walaupun dengan memotong kayu dan kamu ikat dan kamu pikul serta kamu jual, lebih baik daripada kamu meminta-minta yang terkadang diberi, yang terkadang tidak. Di sini diajarkan supaya kita berdiri di kaki sendiri. Di sini diajarkan supaya kita rajin bekerja. Di sini kita diajarkan untuk bergantung kepada diri sendiri dan tidak bergantung kepada sesiapa. في باب التحريض على الصدقة والشفاعة فيها وقيل الحدث عن أبي موسى رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جاءه السائل أو طلبت إليه حاجة قال اشفعوا تؤجروا ويقضي الله على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم ما شاء. Pada bab menganjurkan orang lain memberikan sedekah, diriwayatkan dari Abu Musa radhiyallahu anhu, setiap kali seorang pengemis menemui Rasulullah SAW atau pada saat Rasulullah SAW diminta sesuatu, Rasulullah SAW akan berkata kepada para sahabatnya, tolonglah dan bantulah dia, maka kau akan memperoleh pahala untuk itu, dan Allah akan membawa apa yang dia inginkan melalui lidah Nabi-Nya. وبه إليك حدثنا عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها قال للنبي صلى الله عليه وسلم لا توكي فيوكى عليك وفي رواية لا تحصي فيحصي الله عليك. Diriwayatkan dari Asma binti Abu Bakar radhiyallahu anhuma, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda kepadaku, jangan kau tahan uangmu, Allah akan menahan anugerahnya darimu. Di dalam riwayat lain disebutkan, janganlah kau tahan uangmu dengan menghitung dan menyimpannya, kerana Allah akan menahan anugerahnya darimu. Nah, ada anjuran at-tahrir, anjuran untuk bersedekah. Atau maksud anjuran bersedekah di sini menggalakkan orang untuk bersedekah, menjadi orang tengah sampainya sedekah kepada orang ini. Jadi ada 2 perkara. Kita tak boleh bersedekah, kita anjurkan orang bersedekah. Kita tak boleh bersedekah, menjadi orang tengah supaya sedekah boleh sampai kepada orang lain. Ini 2 perkara, bahagian daripada akhlak dan juga adab. Ishfa'u tu'jaru. Jadilah kamu orang tengah yang memberikan syafaat. Kita kenal dengan satu orang, orang ini orang kaya. Pada masa yang sama kita kenal dengan satu orang, orang ini orang susah.
Kita nak bagi sedekah kepada orang susah, kita tak punya duit. Atau kita ada tapi kita perlu untuk diri sendiri. Jadi apa kita buat? Kita datang ke orang kaya. Hai orang kaya, ini ada orang susah ini. Aku kenal dengan dia. Maka orang kaya yang kenal kepada kita, percaya kepada kita, okey, ini duit bagi. Duit itu daripada siapa? Daripada si kaya tadi. Sampainya kepada siapa? Kepada si susah. Sebab siapa duit daripada si kaya sampai kepada orang yang miskin? Sebab orang tengah tadi. Ini namanya syafaat atau syafi'iyah. Isfa'u tu'jaru. Jadilah kamu pemberi syafaat yang boleh mendatangkan manfaat daripada orang kepada orang lain melalui kamu. Yani syafi' ini orang tengah. Hada berkenaan dengan anjuran untuk bersedekah melalui orang tengah. Isfa'u tu'jaru. Satu hari baginda Rasulullah SAW bersabda setelah khutbah hari raya, kemudian Nabi panggil Bilal, hai Bilal, mari ikut. Nabi pergi ke saf kaum muslimat. Katanya, wahai sekalian kaum muslimat dan mukminat, bersedekahlah kamu dan jadikanlah sedekah kamu sebagai benteng kamu daripada api neraka. Maka Bilal ibn Rabah membuka selendangnya. Kaum muslimat melemparkan masing-masing cincinnya, kalungnya, antingnya, dan Bilal yang menampung pemberian daripada kaum muslimat. Mungkin dari dulu kaum muslimat ini pemurah betul. Mereka punya perhiasan diserahkan. Walaupun muslimin ada masa itu, tapi Nabi secara khusus pergi kepada muslimat. Apa tujuannya? Disebabkan yang biasa memakai perhiasan kaum muslimat, muslimin tak pakai emas. Maka waktu itu diambil oleh baginda Rasulullah SAW harta tadi dan digunakan manfaatnya untuk kaum al-muslimin. Di sini perbuatan Nabi adalah syafi'i atau syafaat, yakni orang tengah supaya sedekahnya kaum muslimat sampai kepada orang-orang yang memerlukan. Usaha meminta seperti ini bukan untuk dirinya, tapi untuk orang lain. Biasanya pun juga kadang-kadang baik itu yayasan, pertubuhan, NGO yang meminta sumbangan ataupun ihsan, tujuannya adalah untuk orang-orang yang memerlukan, maka ini juga perbuatan bahagian daripada perbuatan asy-syafa'ah. Perbuatan asy-syafa'ah maksudnya menjadi orang tengah supaya menyampaikan sedekah kepada orang yang memerlukan. Pada masa yang sama, at-tahriyuh, menganjurkan, yakni menganjurkan jadilah orang yang menganjurkan orang bersedekah, baik dengan kata-katanya atau dengan perbuatannya. Kalau dengan kata-katanya, dengan memberitahukan fadail keutamaan bersedekah, atau dengan perbuatannya, dirinya sendiri yang mengeluarkan sebagai pemula untuk mengundang orang lain bersedekah. Ini anjuran atau at-tahrib, mengajak orang untuk campaign bersedekah. Lebih kuranglah at-tahrib, campaign bersedekah. Di dalam kitab bersedekah pun juga digalakkan setiap hari kita bersedekah. Dalam hadis dinyatakan setiap pagi malaikat turun dan berdoa kepada Allah, Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa'ti mumsikan talafa. Ya Allah, berikan kepada orang yang bersedekah hari ini ganti daripada Engkau. Berilah kepada orang yang tak bersedekah, yang kedekut, kebinasaan kepada hartanya. Kata Nabi, dan ini tiap hari malaikat berdoa. Oleh sebab itu digalakkan bersedekah setiap hari walaupun 1 ringgit untuk mendapatkan keberkatan doa daripada malaikat. Faham dong? Hada berkenaan dengan at-tahrib wa syafa'ah, menganjurkan kepada orang untuk bersedekah atau menjadi orang tengah ketika bersedekah. Dalam hadis ini seorang datang kepada baginda Rasulullah meminta-minta, lalu kemudian Nabi bersabda, isfa'u tu'jaru. Jadilah kamu orang tengah supaya orang yang terpenuhi hajatnya, kamu akan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, pahala yang sama orang bersedekah, orang tengahnya dapat pahala yang sama. Ini keutamaan menjadi orang tengah di dalam menyampaikan hajat orang lain.
Kata baginda Rasulullah SAW mengatakan kepada Siti Asma binti Abi Bakar, janganlah kamu berkira sangat dengan pemberian sedekah yang kamu berikan kepada orang, nanti Allah berkira juga kepada kamu. Kalau seseorang kedekut dalam bersedekah nanti, bila mana terlalu berkira dengan kita punya sedekah, di berapa aku dah bagi sedekahnya. Kalau dia berkira dan merasa kedekut bersedekah, di situ juga Allah akan berkira dengan pemberian yang kepada orang tersebut. Walihada ketika datang seorang kepada Rasulullah SAW, ketika Nabi berbicara tentang sedekah, katanya, ya Rasulullah, nanti kalau engkau bersedekah banyak, nanti duitnya habis. Kata baginda Rasulullah SAW, dilihat pada wajah Nabi tak suka dengan kata-kata sahabat tadi. Sebab apa? Nanti habis. Seakan-akan berkira dengan apa yang dijanjikan ganti oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada orang yang bersedekah. Kemudian Salman atau Bilal mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, anfiq wala takhaf min Allah min bil arshi iqlala. Bersedekahlah wahai Rasulullah, keluarkan wahai Rasulullah, janganlah engkau risau daripada yang maha memiliki arash untuk memberikan kepada engkau ganti, atau janganlah engkau khawatir miskin sementara Tuhan ada bersama dengan engkau. Barulah Nabi gembira mendengarkan kata-kata tersebut. Faham dong? Oleh sebab itu, bila mana seseorang bersedekah, jangan diingati berapa sedekah yang sudah dikeluarkan. Nanti syaitan ganggu dan kacau. Faham dong? Ada berkenaan dengan keutamaan bersedekah dan tidak berkira. Apa sebabnya kita tak boleh berkira? Disebabkan kalau kita berkira dengan apa yang kita keluarkan, kita tidak menghiraukan apa yang Allah akan janjikan kepada kita dengan apa yang kita beri. Seakan-akan orang yang berkira dalam bersedekah tidak menilai keberkatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepadanya. Ya, kita perlu untuk bersedekah sebagaimana tadi, mengeluarkan sedekah lebih daripada harta yang kita ada. Tapi tidaklah berkira ketika bersedekah, karena keberkatan yang diberikan oleh Allah lebih daripada apa yang disedekahkan kepada orang lain. Terus. Fil bab as-sadaqati fima istata' wa fi riwayatin la tu'i fayu'i Allahu 'alaik iradafi mastata'ati. Memberi sedekah sesuai dengan kemampuan. Diriwayatkan juga dari Sayyidah Asma binti Abu Bakar radhiyallahu anhuma, Nabi SAW pernah bersabda, jangan simpan uangmu di dalam kantung uang, oleh kerana Allah akan menahan anugerahnya darimu. Berikanlah di jalan Allah sesuai dengan kemampuanmu. Sama maknanya dengan tadi. Bab man tasaddaqa fi syirki thumma aslam. وبليغ الحدثان عن الحكيم بن هزام رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله أرأيت أشياء كنت أتحدث بها في الجاهلية من صدقة أو عتاقة وصلة رحم فهل فيها من أجر؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم أسلمت على ما سلف من خير. Bab 15, barang siapa memberi sedekah ketika masih musyrik kemudian memulai Islam. Diriwayatkan dari Hakim bin Hizam, aku berkata kepada Rasulullah SAW, sebelum aku memeluk Islam, aku telah melakukan banyak perbuatan baik, seperti memberi sedekah, membebaskan budak-budak, dan memelihara silaturahim dengan sanak dan kerabat. Apakah semua perbuatan baik itu akan diberi pahala? Nabi SAW menjawab, kau menjadi seorang Muslim dengan semua perbuatan baikmu. Nah, orang yang berbuat baik ketika berada dalam keadaan musyrik, yakni sebelum memeluk kepada agama Islam, banyak berbuat kebaikan, membebaskan hamba sahaya, bersedekah, menyambung tali silaturahim dan seumpamanya. Adakah semua itu diberi pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Dalam hadis ini dinyatakan seorang sahabat ini dulunya suka bersedekah, membebaskan hamba sahaya, lalu kemudian masuk Islam. Adakah itu diganjar? Dalam hal ini Nabi menjawab, kamu sudah Islam pada perbuatan kamu yang terdahulu. Maksudnya, perbuatan yang dilakukan saat dirinya itu musyrik, perbuatan itu adalah perbuatan yang diperintahkan di dalam Islam. Perbuatan yang diperintahkan di dalam Islam, bila mana dilakukan oleh orang bukan Islam, maka dalam hal ini ada beberapa keadaan. Yang pertama, bila mana orang itu setelah berkebaikan masuk Islam,
maka ianya diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala sama ganjaran ketika dia bersedekah atau berbuat kebaikan semasa dia Islam, bila mana memeluk kepada agama Islam. Yang kedua, bila mana dia berbuat perbuatan itu tidak masuk Islam, Allah menggantikan kepadanya rezeki di dunia, yang rezeki itu adalah berlipat, atau rezeki itu adalah diberikan kepadanya ketika berada di dunia dan tidak di akhirat, karena di akhirat hanya diberikan kepada orang-orang yang beriman. Mungkin ada orang berbicara, bagaimana dengan orang yang dia musyrik, selama hidupnya pun susah, tapi dia punya banyak berbuat kebaikan, tolong orang iya, silaturahim iya, tapi hidupnya susah. Macam siapa itu, Sayyidina Abu Bakar bin Abdullah al-Idrus, sahib Adan. Ini Abu Bakar bin Abdullah al-Idrus, Masya Allah, orangnya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dua kelebihan dunia dan kelebihan akhirat. Kelebihan dunia dia kaya, kelebihan akhirat dia seorang yang wali min awliyaillah, ahli ma'rifah billah, memiliki kekayaan yang luar biasa, sehingga kalau pernah datang satu orang alim besar daripada Hadramaut ke Aden tempatnya beliau, dipotongkan 40 ekor kambing walaupun tamunya hanya seorang. Tamu itu pun heran, dia pun cakap dalam hatinya, aku seorang, dia takkan 40 ekor kambing di sebelah untuk aku. Katalah Abu Bakar, ini penghormatan saja, karena engkau orang yang mulia, daging ini semua akan diberikan kepada fakir miskin sebagai tanda syukur kedatangan engkau ke tempat aku. Luar biasa. Satu hari jalan naik kudanya, di atas alas. Dia kalau nak pergi itu ada macam alas yang diletakkan macam tu. Dia berjalan. Datang seorang kafir, halang dia punya kuda. Hai, dipanggil kepada Abu Bakar lah. Kamu mendakwa, Nabi kamu bersabda bahwasanya ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia ini penjara bagi orang beriman dan surga bagi orang kafir. Nak dibandingkan keadaan aku dengan engkau, yang di surga dan di penjara siapa? Kamu muslim, tapi kamu punya kekayaan luar biasa. Aku tak muslim, aku susah. Mana surga yang dikatakan oleh Nabi kamu mengatakan kalau surga, kalau dunia ini penjara bagi orang muslim dan juga surga bagi orang kafir. Kata Abu Bakar mengatakan, ya hada, hai fulan, keadaanmu saat ini bila mana dibandingkan dengan hukuman yang kau akan terima nanti di akhirat, ini kehidupan surga bagi engkau. Kehidupan aku ini berbandingkan dengan ganjaran yang Allah berikan kepada aku kalau aku masuk surga, ini kehidupan penjara bagi aku. Jadi ukurannya kepada apa yang disediakan oleh Allah di sana. Faham dong? Terkadang rezeki diberikan oleh Allah tak selalunya diberi harta yang melimpah, sehat rezeki, ditolak penyakit rezeki, tak kena balak rezeki. Dan terkadang pemberian diberikan oleh Allah tidak dalam bentuk harta. Faham dong? Ada makna orang yang berbuat dalam keadaan dia musyrik, kemudian dia masuk Islam, perbuatan baiknya semasa dia syirik itu diberi pahala kalau dia masuk Islam. Dan ini rahmatnya Allah, perbuatan maksiat yang dilakukan di masa syirik tidak dicatat dosa oleh Allah kalau dia memeluk kepada agama Islam. Di dalam hadis dinyatakan al-Islam, Islam itu menghapus semua kesalahan yang dilakukan oleh orang semasa dia tidak Islam. Faham? Hada berkenaan dengan hadis yang ke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yang ke-7. Nah, wallahu taala a'lam bis-shawab. Sehingga hadis yang ke berikutnya ini sudah dibahaskan juga ya. Nabi Musa radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam al-khazin al-muslim al-amin. Nah,
InsyaAllah kita akan bahaskan pada kelas yang akan datang, InsyaAllah. Saya harap juga ada soalan daripada penonton melalui live streaming. Boleh catat soalannya juga pun, nanti kita coba untuk menjawabnya. Yang mana tahu kita jawab, yang tak tahu kita cari tahu. Habib, sekiranya satu persatuan atau madrasah yang meminta sumbangan atau kebajikan masyarakat, adakah dia dikira golongan yang suka meminta-minta? Bila mana yang diminta adalah untuk kepentingan kepentingan orang yang memerlukan dan bukan untuk kepentingan poket sendiri, maka dalam hal ini termasuk daripada Syafi'i tadi, anjuran bersedekah untuk disampaikan kepada orang yang memerlukan. Saya sudah sebutkan tadi, baik itu yayasan atau NGO, selagi memintanya untuk kegunaan orang yang memerlukan, ya. Sekiranya saya bersedekah dengan berniatkan kepada ibu bapa saya, adakah saya tidak dapat apa-apa? Orang yang menjadi sebab kebaikan didapat oleh orang, dia berkongsi kebaikan tersebut. Ini namanya musyarik. Dalam hadis yang sebelumnya atau setelahnya pada kelas akan datang, kalau seorang anak atau istri bersedekah dengan izin daripada suaminya, maka si istri yang bersedekah tadi dengan duit suami, pahalanya sama. Musyarik, dia berkongsi pahala walaupun duitnya duit orang lain. Paham dong? Datang seorang sahabat kepada Nabi SAW mengatakan, ya Rasulullah, ibu saya meninggal dunia. Kalau dia hidup, dia suka bersedekah. Boleh saya bersedekah untuk ibu saya? Kata Nabi, boleh. Maka sahabat tadi mengatakan, aku bersedekah untuk ibu saya. Ibunya dapat, dia pun dapat. Nah, adakah saya dianggap ikhlas kepada Allah sekiranya saya sedikit mengharapkan ganjaran daripadanya? Daripadanya siapa? Daripada Allah kan? Adakah saya dianggap ikhlas kepada Allah sekiranya saya sedikit mengharap ganjaran daripadanya? Kalau mengharap ganjaran daripada Allah, jangan sedikit. Minta pahala yang banyak dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha Kaya, jangan minta sedikit. Minta yang banyak kepada Allah. Ya Allah, lipat gandakan pahala sedekah yang aku sedekahkan ini. Jangan minta sedikit. Sebanyak mana yang kita minta kepada Allah, tak akan berkurang apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hanya bila mana kita meminta kepada Allah, jangan tunjuk apa yang kita buat. Ya Allah, udah banyak buat problem. Tapi tengok, ya Allah, tak ada apa yang aku buat. Hanya rahmat-Mu yang aku harap, hanya pemberian-Mu yang aku harap, hatta sebanyak mana dia berikan. Ya, Imam Abdullah bin Husain bin Tahir. Abdullah bin Husain bin Tahir, hari-hari dia baca 25.000 la ilaha illallah, 25.000 salawat kepada Nabi, 25.000 subhanallah. Alhasil setiap, walau sudah banyak apa yang dibuat amalnya, dia masih mengatakan, ya Rabbi ma ma'ana amal wa kasbuna kulluh zalal, lakin lana fika amal tuhyil idhamar ramah. Ya Allah, tak ada amal yang aku buat, wa kasbuna kulluh zalal, apa saja yang aku buat adalah kecil, tak ada nilainya, tak ada apanya. Yang aku miliki adalah harapan saja kepada Engkau. Perkecillah apa amal saja yang kita buat, perbesarlah apa saja yang Allah kasih. Hatta nampaknya sedikit. Qaliluka la yuqalu qalilu. Sedikit daripadamu ya Allah, tak sedikit bagi aku. Man lam yashkur al-qalil lam yashkur al-kathir. Orang yang tak bersyukur dengan sedikit dari Allah, tak akan bersyukur walaupun banyak. Paham tak? Nah, hasil pernikahan Sayyidah Zainab, anak Nabi, dan Abul As bin Rabi' dianugerahi seorang putra.
Ali dan seorang putri Umamah. Benarkah Ali ibn Abdul As ini digandong Nabi ketika Fathu Makkah? Adakah beliau sempat menikah? Allahu a'lam. Yang ini yang saya tahu ada Umamah, dan Umamah ini yang dinikahi oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib setelah wafatnya Siti Fatimah Az-Zahra. Benarkah Umamah ibn Abil As menikah sehingga 3 kali terakhir dengan Mughirah bin Nawfal tanpa meninggalkan sebarang zuriyah? Setahu saya dinikahi oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Adapun zuriyah Sayyidina Ali ada daripada, tentunya daripada Siti Fatimah Az-Zahra dan juga daripada Al-Fadl Abbas, daripada istri selain daripada Siti Fatimah. Sekiranya 1% sudah tadi. Jam berapa sekarang? Adakah sedekah diterima jika kita bersedekah dengan perasaan marah? Bagaimana cara elakkan bakhil? Kita dalam berbuat ibadah, apapun ibadah itu adalah dilakukan dengan ikhlas dan tidak terpaksa, dan juga tidak dalam keadaan marah. Allah berfirman dalam Al-Quran, Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladzi yunfiqu malahu ria'an nas. Wahai orang beriman, janganlah kamu bersedekah, janganlah kamu batalkan pahala sedekah kamu dengan al-man, mengungkit-ungkit sedekah, wal adha, menyakiti perasaan orang yang meminta sedekah. Lagi-lagi kamu macam itu, marah kepada orang yang bersedekah. Kalimat ini memarahi, memaki kepada orang yang meminta sedekah. Lebih baik bagi orang itu tidak bersedekah berbandingkan bersedekah dengan memaki orang yang meminta sedekah. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min shadaqatin yatba'uha adza. Berkata yang baik, memaafkan kepada kerenah orang yang meminta kalau tidak sopan. Lebih baik kamu berkata baik, tidak memberi, memaafkan dengan kerenah orang yang meminta, daripada kamu memberi dengan menyakiti perasaan orang yang meminta tadi. Khairun min shadaqatin yatba'uha adza. Lebih baik daripada kamu bersedekah dan menyakiti perasaan orang. Apa lebih baik? Dengan tidak memberi, dengan kata-kata yang elok, memaafkan kerenah orang yang meminta tadi, lebih utama berbandingkan memberi dengan menyakiti perasaan orang. Bagaimana cara untuk kita elakkan bakhil? Orang bersabar dengan melatih diri bersabar. Orang ingin menjaga air muka untuk tidak meminta-minta dengan melatih diri tidak meminta-minta. Dan orang bila mana ingin jadi pemurah, melatih dirilah untuk dia bersifat pemurah. Awalnya latihlah untuk memberi walaupun tidak ikhlas. Antum latih saja. Dengan kebiasaan melatih diri, memberanikan untuk bersedekah atau membiasakan, lama-lama akan menjadi satu kebiasaan. Yang kedua adalah ketahuilah apa yang Allah janjikan kepada orang yang bersedekah. Ketahuilah apa keutamaan orang yang pemurah. Itu akan menjadi motivasi kepada orang untuk selamat daripada sifat kedekut. Yang ketiga, ingatilah ancaman orang yang kedekut. Dalam hadis dinyatakan orang yang kedekut dekat dengan neraka, jauh daripada Allah, jauh daripada syurga. Orang yang pemurah dekat dengan Allah, dekat dengan syurga, jauh daripada api neraka. Hal-hal seperti ini diingati untuk memberikan motivasi kepada orang itu terselamat daripada sifat kedekut dan memiliki sifat pemurah. Mohon doakan bagi, insyaallah didoakan. Mohon doakan. Oke. Awas. Ayo, kita akan akhiri majelis dengan doa untuk saudara sahabat saya berbangsa. Mohon didoakan bagi sahabat saya berbangsa Cina, saudara Yong Ling Jun, yang sedang ingin mengenali agama Islam. Mudah-mudahan
mudah-mudahan diberikan taufik hidayah insyaallah, mudah-mudahan diberi taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, dibuka hatinya, hati nuraninya, mindanya untuk memahami dengan benar agama ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepadanya ad-dukhul ila Islam. Amin Allahumma amin. Untuk Hanifah Fadilah bin Azhari yang menyambut hari lahirnya hari ini, moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberkati umurnya, diberikan istiqamah insyaallah, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala taufik dan hidayah untuk diisi amal, untuk diisi umurnya dengan amal kebaikan insyaallah. Dr. Khairiyah binti Madnur Maryam binti Nasir besok akan melakukan operation, mudah-mudahan akan sehat walafiat, dan Siti Zahra insyaallah. Allahumma rabban nas adhib anna wa anhum al-ba's ishkan tashafi wa afan al-mu'afi la shifa illa shifa'u شفاء لا يغادر سقما ولا ألما بسر الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita baca doa sekali lagi Fatihah untuk seseorang yang berjuang dengan seluruh tubuh badannya, tenaganya, pikirannya, masanya, hartanya, Habib Hussein bin Syekh Al-Junaid. Kita doakan panjang umur, sehat walafiat insyaallah, mudah-mudahan amal baiknya diterima oleh Allah, dianugerahkan keikhlasan oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan dapat umur yang berkat, amal yang berkat, keluarga yang berkat, insyaallah dianugerahkan kesehatan untuknya, untuk anak-anaknya. Syarifah Nur Aini berikan sehat walafiat insyaallah, berikan sehat kepada istrinya, kepada zuriyahnya insyaallah. Apa yang diniatkan daripada hajatnya, daripada cita-citanya disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah, ditanamkan di dalam hatinya kecintaan kepada kebaikan, kepada orang-orang yang baik, diceritakan kepada para aulia insyaallah ya rabbal alamin, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati umur kita semua insyaallah. Al-Fatihah. Al-Fatihah berqubul وتأمن من كل سوء وأمور شان ضربات في الدين والآخرة. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا على هذه النية وكل صالح شامل خير الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها السلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah rabbil alamin. Dan kita berada di penghujung majlis